Radîkdarê delal, ango bîr û baweriya Êzdiyan çarşema ewil ya meha Nîsanê bi salnama Yulyanî bi hesabê kem piştî 13 Nîsanê Eyda Êzdiya çarşema sersalê tê pîrozkirin. Demek îsal cejna Çarşema Sor dikeve bîstê Nîsanê. Ev eyd wisa jî wek Çarşema Sor bi nav û dengê û ziyareta Êzdiyan Lalişa Nûranî de peytehûleke mezin tê pîrozkirin. Çawa eyan e piraniya cejn û hevkeftên Êzdiyan Lalişê ve girêdayî ne. Êvara sala nû sersal çarşema yekemîn ya meha Nîsanê Êzdî tên Lalişê ku pêşweziya sala nû bikin. Her yek fitîla ji xwe re amade dike û hêviya agirê pîroz e ku feqîr ji parêzgehê derxin. Dema agir dertînin her yek hewl dide ku fitîla xwe ji wî agirî hilbike. Wî çaxî Êzdî pesnê Xwedê didin û dikine gazî, Hola hola Sultan Êzdî ye, hola Tawisî Melek e. Her wiha servêrê dînî yê Êzdiyan extiyarê mergê tevî feqîr û dîndarên Êzdiyan diçin ber dergehê mîr û qewla dixwînin. Êvara çarşema sor gelî Lalişê hezaran agirên fitîl û çira diteyîse û meriv ji dîndara wê metma û ecêbgirtî dimîne. Angorî bîr û baweriya Êzdiyan vê rojê Tawusî Melek tê li erdê û dinyayê bi gelek rengan dixemelîne. Meha Nîsanê cem Êzdiyan wek bûk tê hesabkirinê û ji ber vî yekê Êzdiyan re zewac di vê mehê de gune ye. Roja Çarşema Sor kinc şûştin, rû hildan, serî şûştin qedexe ye. Di vê eydê de êzdî kiloça dipêjin, hêka kesk, sor, zêr dikin, kulîlkê Nîsanê ji deştê tînin û li ser derê xwe dixemilînin. Sibê zû hêkanê dilîzin û qolçikê hêka di nav zeviya de direşînin ji bo bereketê. Diçin li ser goristanên miriyên xwe û wan tînin li bîra xwe. Di nav Êzdiyên Serhedê de ev eyd hatibû jibîrkirin û her tenê berî çend salan wexta têkiliyên li Êzdiyên Iraqê re çêbûn ev eyd çend cara hatibû pîrozkirin. Ev cejn bi navê weke Cejna Sersalê, Cejna Tawusî Melek, Bûka Salê û Roja Efrandina Cîhanê tê naskirin. Guhdarên delal, çarşem di mîtolojiya êzdiyatiyê de hindek caran wek roja destpêka doviyê, destpêka aferînê û doviya tarîstana gerdûnvarî, destpêka nijandinê û herwiha daviya şêlûbêliyê tê hesabkirin. Çarşem roja tevavbûna xwedevandan ji kar û barê aferînê ye. Di duaya aferînê de wiha hatiye gotin, Xwedewandê min danî esas e, şemiyê lê kir kiras e, çarşemê kire xelas e. Ji vê sebeqê tê fehmkirin ku çarşem roja herî pîroz e ya ku tê de bavçekên mirovahî yên destpêkê xwedewandên destpêkê gerdûn, xweza û mirov efrandine. Weha çarşem dibe roja kamilbûna gerdûn, xweza û mirovî. Cejna Çarşema Sor bi navê din, bi navê Çarşema Serê Nîsanê li gorî bîr û baweriyên civaka me roja Efrîna cîhanê, peydabûna xêr û bereketa axê ye. Çarşema Sor cejna civaka Êzdiyayê herî mezin û wetedar e ku ji dîroka qedîm ve wek sersala Kurdî tê pîrozkirin. Çarşema Sor roja destpêka aşitî û aramiyê ye. Xweza reng diguhêre di vê rojê de. Çarşema Sor ji bo tevaya gelê Kurd çand, ziman û dîrok bi xwe ye. Ev cejn nirxekî gelê Kurd e. Parastin û pîrozkirin ji mafê her Kurdî ye. Li gorî mîtolojî û baweriya Êzdiya berî cîhan hemû av bû. Bi diyarbûna mileketên Xwedê re dinya tê meyandin. Wextê Tawusî Melek ji ezmana diyar û nazlî erdê bûye, lema jî ji gelek ciyan wekî cejna Tawusî Melek tê pîrozkirin. Şêxadî di gotareke xwe de wiha dibêje, Çarşem rojeke fadil e. Tawusî Melek efrandiye ji eşq û dil e. Bar tê nebê kesê ku xafil e, dengiyek e û hezar reng e. Çawa min got Çarşema Sor cejna Êzdiyan ya herî naskirî ye. Çarşema Sor de piranî ev dua tê xwendin, qevlê efrandina dinyayê. Ya Rebî, dinya hebû tarî, tê de ti nebûn mişk û marî, te zindî kir taze halî, cû nema gul jê barî. Ya Rebî, tu hostayê kerîm î, te vekir rê û derba tarî, tu hostayê herî tiştî, bihişt çêkir rengî bî. Erd û ezman tunebûn, dinya firey bêbin bû, însan û heywan jê tunebûn, te xak saz kir, di beyran de tenê hebû dar. Ne dimeşiya, ne dipeşiya, te xweş rih anî ber, Nûra xwekê peyda kir. Goşt û rih hatine ber. Nûra çavan lê hate der. Dest û pê kire laş. Lê şîrin kir got û bêj. Gudarên delal cejna Çarşema Sor ku di bîr û baweriya Êzdiyan de cîkî pir giring digire, ji aliyê bi hezaran Êzdiyên Lalişê tê pîrozkirin. Di pîrozbayên ku li Lalişê pêk tê, bi hezaran kesên ji Ewropayê, Rûsyayê, Tirkiyeyê, Sûriyeyê, Gurcistanê û Ermenistanê û gelek ji cihê din tên û lê amade dibin. Gudarên ezîz her çiqas em ji welatê xwe û Lalişa Nûranî dûr bin û li koçberiyê bin jî pêwîst e em bi kêf û şayî cejna xwe pîroz kin. Ji bo civaka Êzdiyên Sovêta berê jî peyvebûna sînora mecal çêbû Lalişa Nûranî ziyaret dike. Bernameya Radyoya Erya Teze hemû Êzdiyên dilsoz û welatparêz, hemû kesên yek ji bo bawerî û çanda xwe ked dane û kesên ku berê xwe dane Lalişa Nûranî hemû Êzdiyên cîhanê û rêxistinên Êzdiyan û li tevaya mirovatiyê ji bo cejna Çarşema Sor, Çarşemba Serê Salê, cejna Tawusî Melek, Çarşemba Serê Nîsanê bi dil û can pîroz dikin. Hêviya salên xweş, pêviya cejnên xweş, pêviya rojên xweş. Ev du sal in Êzidî ji ber şerê DAIŞ'ê cejna û helkeftên xwe bi dilê xwe pîroz nakin û eger pîroz jî bikin ne li ser warê xwe dikin. Lê dîsa ne nêrî van zilm û zordariyan ser Êzidiyên Şengalê li kampan de cejna xwe pîroz dikin. Ji ber ku bal Êzdiyan Çarşema Sor sersala Êzdiyan e, çawa roja efrandina cîhanê tê naskirin. Dibê civaka Êzdiyan gumana xwe nabire ku ev komkujiya sisê tebaxê sala 2014 jî çawa bi dehan fermanên berî dîroka Êzdiyên Kurdistanê de wê derbas bin, aşitî û edlayî wê were ser axa Şengalê yê pîroz û tevamiya Kurdistanê û gelê me ji nû ve qerezê dijmin ve jiyaneke dilxweş û bextewar ava bike. Em hêvî ne ev cejn tifaq û yekbûna me xurt bike û ji gelê me re aşitî û azadiyê bîne. Bila dahata Wisî Melek li ser me hemiya be. Hinî şevay, hinî rojay, hinî şevay, hinî rojay, xeyala dilê min ava. Şerfe dine dine meye, şerfe dine dine meye, şerfe dine dine meye, avantaja seri meye, evroniya çave meye, evroniya çave meye. Şerfedîne dînê me ye, ew a taca serê me ye, ew roniya çavê me ye, ew roniya çavê me ye. Çarşamba serê Nisanê, çarşamba serê Nisanê, çarşamba serê Nisanê, Şerfedîn Mîrel Dîwanê, xeber bidin Kurdistanê, bere qewîn kin îmanê. Şerfedîne dînê me ye, şerfedîne dînê me ye, şerfedîne dînê me ye, ew a taca serê me ye, ew roniya çavê me ye, ew roniya çavê me ye. Şerfedî ji mixarê derket, şerfedî ji mixarê derket, şerfedî ji mixarê derket, 100,000 qewal birexet, 100,000 qewal birexet, 100,000 qewal birexet. Şerfedîne dînê me ye, şerfedîne dînê me ye, şerfedîne dînê me ye, ew a taca serê me ye, ew roniya çavê me ye, ew roniya çavê me ye. Şerfedîn eşxar zegule, şerfedîn eşxar zegule, şerfedîn eşxar zegule, ava zımzımı te xulxule, qadim bulbanê Musulê, şerfedîn swaril dondile. Şerfedîne dînê me ye, şerfedîne dînê me ye, şerfedîne dînê me ye, ew a taca serê me ye, ew roniya çavê me ye, ew roniya çavê me ye. Şerfedîn rabû ji rohilat, şerfedîn rabû ji rohilat, şerfedîn rabû ji rohilat, tev de jê re bikin xebat, tev de jê re bikin xebat, tev de jê re bikin xebat. Şerfedîne dînê me ye, şerfedîne dînê me ye, şerfedîne dînê me ye, ew a taca serê me ye, ew roniya çavê me ye, ew roniya çavê me ye. Şepka Şingalî. Dest ji dînê xwe bernedin Eger em li ku hebin Dest ji dînê xwe bernedin Em ê tim bêjin hole. Hole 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 Sultan Êzdî tê sore. Hole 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 Sultan Êzdî tê sore. Şükür Xudam Êzdî ne ji dînê xwe razî ne Şükür Xudam Êzdî ne ji vê olê razî ne İmanam tawsî meleke Payê çerx û feleke İmanam tawsî meleke Payê çerx û feleke Em ê tim bêjin hole. Hole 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 Sultan Êzdî tê sore. Hole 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 Sultan Êzdî tê sore. عجب زلالشه برگ و شوق و نقشه. عجب زلالشه برگ و شوق و نقشه. در درگه محری رشه اوین لالش پر خوشه. من درگه محری رشه اوین لالش پر خوشه. امی تم بیجن هوله. هوله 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 سلطان ازدی دی سوره. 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 Guhdarên delal veşana me ya îroyîn temam bû. Bername Bêlos Turkî pêşkêşî we kir. Hetanî veşana nû bimînin di xweşî û silametiyê de.